Ki nou ti pe vinn dir MBC, sete presizeman seki mo dir taler la, ki so biltin linformasion bias. Hein, li enn sel kote, mem tro enn kote, li vinn lavwa di gouvernman. E pa selman sa gouvernman la, me tou ki la, se touletan sa gouvernman la ki gagn tou pwa, tou koze pou li. So, anfet, li vinn enn masinn de propagand gouvernmantal. E nou dir li, sa pa kapav kontigne parski MBC Act dir ki linformasion dan MBC bizin inparsial. Savedir li bizin balanse. Si mo dir kiksoz de traver, mo fer enn deklarasion, be kapav al get mo ladverser pou dimann li seki li panse. Seki mo pe dir, vre ou fos, seki tou bann zournalis dign de so non fer. Enn zournalis de lapres ekrit oubien de la radio, kan li pran linformasion, li al rod lot kote, ki lot kote panse. Or, dan MBC, sa pena sa. Si zot al rod linformasion kot lot kote, se sirtou pou vinn touy parti. Par exanp, nou get ekolozis, kan zot pe lager kont akaparman later. Misie Khan Dhurrumjit, li gagn tou lespas pou li. Tandis ki bann la, nek li montre zot figir selman. Ki zot pe dir, pa dir nanye. Alor donk, so linformasion bizin balanse. Parski avan mo manifestasion, le direkter zeneral adwin fer mwa konpran ki li ti anvi zwenn mwa. Me ti pe anvi zwenn mwa avan la manifestasion e ki mo osi mo pa fer la manifestasion. Mo dir li non, mo pa satisfe ek sa. Fodre nou vinn voice seki nou panse o fon de nou mem. E fodre li gagn mesaz la, pa an kasiet, kasiet. Enn letan, nou donn li 3 mwa. La, nou o mwa de zanvie, fevriye, be, o mwa de me, nou pou vinn get li. Le 1er me, si pa ankor fer nanye, nou pou la. E selman lerla, nou pa pou la avek sa tigit dimoun la. Nou pou la avek enn larsenal. Ou konpran la? Pou ki, wa dire, nou trouv bann premie sanzman. Sa, nou ti a kontan trouve sa. Mo'nn aprann sa la, avan-yer, ki ena enn lalians ki Bérenger pe, anfin, le MMM pe retourn dan gouvernman, avan mem, avan la fet de lindepandans. Me sa, nou pran sa avek enn pinset, hein. Me ou kone, finn ena enn presedan. Mo pa ou rapel, avan la Repiblik, avan ti ena la Repiblik a Moris, be, Bérenger ti bien al fer lalians avek Anerood Jugnauth, hein, kont Navin Ramgoolam. Ebien, sa pa etonn mwa. Me se pa enn kanilar ki mo pe dir la. Se enn nouvel ki pe sirkile dan sertenn sfer. Alor, mo pe voice li tou sinpleman. E si sa realize, ki ou konsta par rapor a sa? Ou soke ou? Non, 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 azordi, avek Bérenger, rien ne me choque.